Nämä kuzi da seči vuodehizet lapzet jo äijän midä tietäh, vojah sanou muas iče suomekse, vastatah kyzymyksih. Erähät opastuitah kieleh 2-vuodehizes ijäs algajen. Avonazol urokah lapzet yhtes nerokahan lapzien kazvattajan Olga Valjamovnanke lähteitih suarnumatkah Karjalua myöte. Lapzet ozutettih, kui hyvin hyö tietäh Aleksandr Linevskon kivikirjua da Kalevalua, arvattih arbaituksii. Hän on Pohjolan emäntä, Pohjan akka. Louhi! Opastua pieni lapzi kieleh aletah kižaten. Suomen kielen urokoi lapzet opastuitah pajoloi, runozii, sego äijän kižatah da tanssitah. Kaččomah lapzien tiedoloi da neroloi tuldih vahnembat. Erähis perehis lapzienke karjalakse libo suomekse paistah kois. Šemmosie tuntie pietäh, voisin šanuo, oikein ušeiče. Nämä tunnit tutušutah lapšie Karjalan istoriah, tutušutah lapšie Karjalan kanšan perintehih, da kaikkie aikuhisie, kaikkie vanhempie mielytetäh nämä tunnit, šentah näillä tuntiloilla lapšet mielelläh tanssitah, mielelläh šanotah runoja. Tässä kehitetään lapsia paremmin minusta. Lapset ja vanhemmat tekevät yhteistyötä paljon ja oppivat kieltä yhdessä sekä juhlissakin että, no, tavallisissa päivissä. Helmine Päivykozi ruadou jo 25 vuottu. Suomen kieleh lapsii opastetah 15 vuottu Hruljovan ohjelman mugah. Päivykon jälles monet lapset jätketah suomen kielen opastumistu školis. Toimin eri-ikäisissä ryhmissä. Suomen kielen oppitunneilla lapset tutustuvat Suomen kulttuuriin. Lähiaigua nämä lapzetgi lähteitah školah. Uskommo, gu suomen kielen nerot päittäh heile laijas. Olga Kuzmina, Vladimir Slavov, Ivan Bogdanov, Viestit Karjala, Petroskoi.